Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, xws li ntawm no kuv coj peb los mus saib cov ntxhais nyob rau ntawm lawv lub zos Pas Dej Ntsuab, xws li ntawm no yog nyob rau hauv Xeev Khuam Phoos Xab Vam. Es peb los mus saib seb nej ho puas nyiam os, twb yog ntev ntev no ces rov qab los mus thaij ntxhais zoo nkauj rau nej sawv daws tau saib. Koj npe cas? Kuv lub npe hu Huab Ntsa. Nej xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Hmoob Xyooj. Hmoob Xyooj zoo nkauj tiag yom? Kuj zoo me me. Zoo me thiab. Koj siab puas coob? Tsis paub siab coob na. Tsis paub siab coob. Ces leej twg tham koj ces koj kuj tham tiag tiag li. Kuj yog. Yog piv txwv tias koj tham lawm ib tug hluas nraug, koj pom nws mus kuav kuav cai rau lwm tus hluas nkauj koj puas chim? Chim thiab. Ua cas koj chim mas? Es nws tsis kuav rau yus, nws mus kuav rau lawv ntau luaj ne. Es koj twb yog tus nws nyiam ne. Es nws tsis kuav rau yus, nws nyiam nws tsis kuav rau yus. Ntawd yog. Ho yog tias koj tham lawm ib tug hluas nraug es nws tsis muab koj taab profile WhatsApp thiab Facebook li koj puas chim? Kuj tsis chim. Cas tsis chim mas, yus twb tham lawm yus twb xav kom lawv taab ne los tsis yog? Es yog tias nws kom yus taab nws li ces yog tias nws taab kuj laib, tias yus tsis taab ces nws tsis taab los kuj tsis ua cas mas. Li ntawd yog. Es nej cov hluas nkauj yog tias thaum nej chim lawm nej puas xav kom nej tus hluas nraug los ntxias nej? Xav mas. Xav los? Tab sis xyov lawv puas paub los ntxias yus. Yog tias hluas nraug lawv los ntxias yus no, yuav kom lawv hais lo li cas yus thiaj zoo siab? Koj sim qhia me me rau qhov tias ib txhia txiv neej lawv tsis paub tias thaum hluas nkauj chim xyov mus ntxias li cas na yom. Es yog tias nws ua yus chim nws ua txhaum no ces nws los hais thov txim thiab, hais tias nws tsis ua ntxiv los yog tias nws paub tias nws ua txhaum nws los thov txim yus kuj zam txim yus kuj zoo siab. Li ntawd puas yog? Ces nej cov hluas nkauj lub siab zoo li ntawd yom? Kuj yog. Yog tias thaum ib tug hluas nraug twg chim lawm nej puas mus ntxias? Nej paub tau tias nws chim lawm nej mus hais li cas rau nws? Yog yus paub tias yus ua txhaum nws chim ces yus kuj mus ntxias. Es nej yuav mus hais li cas rau lawv? Yog tias thaum ntxias tsis zoo siab ces hnia kiag. Puas yog? Yog. Ces leej twg yog koj tus hluas nraug ces kuj xoj li heev yom? Yog. Koj puas muaj npawb xov tooj? Muaj kawg. Koj npawb xov tooj hu li cas? 02029560763. Koj puas muaj Facebook? Muaj kawg. Koj tus Facebook lub npe hu li cas? Sau tias Huab Ntsa Xyooj no. Huab Ntsa Xyooj yom? Ces puas tas koj twb qhia koj lub npe tsis tau qhia ne? Qhia tas yom, puas tau qhia hnub nyoog? Hnub nyoog tsis tau. Ua tsaug Xyooj. Muaj 15 xyoos. 15 xyoos. Nej nyob lub zos twg, lub zos no los? Nyob Noom Phwm tuaj. Koj yog hluas nkauj Hmoob Noom Phwm ntag. Tos koj zoo nkauj yom. Koj sim koj muaj xab nem thaum koj luag thiab koj lub ntsej muag zoo nkaus ntxim siab zoo. Dag. Tiag ho, lawv ntsia ces lawv yeej ntsia tawm tias koj ntsej muag siab zoo ho. Tab kuv kuj tsis paub. Koj qhia nyuam qhuav paub. Li ntawd mas yog ntsia ntsej muag ces zoo li ntawd tab sis mas tus ceem nyaj koj siab zoo tij. Kuj zoo thiab twb tsis paub siab phem. Yog hais tias koj tham ib tug hluas nraug lawm, koj tham ib leeg xwb los yog tias koj muaj lwm tus hluas nraug los tham yus, yus xav tias yus yuav tham lawv thiab no? Es yog tias tus hluas nraug ntawd nws hlub kuv no ces kuv kuj tham nws ib leeg mas. Li ntawd los? Yog tias nws tsis tshua hlub koj ne? Tsis tshua hlub ces kuj tham nws ib leeg tab sis thaum twg hlub tsis tau ces mam tso. Li ntawd los? Ces ua tsaug. Tam sim no kuv coj peb saib ib tug ntxhais zoo nkauj nyob ntawm no na, es tsis paub xyov nws lub npe hu li cas li. Nyob zoo. Koj npe cas no? Kab Lias los? Nej yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj yeej zoo nkauj tab sis mas Hmoob Yaj me ntsis txawj dag yog? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Koj muaj 13 xyoo los? Koj kam tham cov hluas nraug muaj pes tsawg xyoo txog pes tsawg xyoo? Tsis paub. Tsis paub li, tsuav lawv nyiam yus yog? Es koj kawm ntawv hov ntsis os? Mos peb. Mos peb xwb, mos peb hais lus Nplog hais li cas, hais lus Hmoob na? Yog hoob dab tsi lawm? Tsis paub. Hoob yim puas yog? Hoob yim hoob cuaj kav liam yom? Koj nyiam cov hluas nraug zoo cas? Tsis paub. Tsis paub li puas yog? Piv txwv tias yog muaj ib tug hluas nraug uas, piv txwv tias yog koj tus hluas nraug lawm, koj paub tau tias nws noj cai lawm no koj puas tham nws lawm, koj paub tau tias nws mus tham lwm tus hluas nkauj na? Tsis tham. Xav li koj nco nws ne? Tsis nco zoo ntawd. Es yus twb ua tsis tau ib siab? Ua tau kawg. Ua tau kawg puas yog? Es yog hais tias koj mus tham hluas nraug koj puas qhia nws? Tsis qhia. Tsis qhia. Ua cas koj tsis qhia mas? Tsis paub. Nej nyob lub zos hu cas na, hais qhia rau hauv no. Nej lub zos na, hais qhia rau hauv no, lawv thiaj li paub tuaj. Pas Dej Ntsuab. Pas Dej Ntsuab hais lus Nplog hais li cas? ບ້ານໜອງຂຽວ. Li ntawd puas yog? Zoo kawg mas. Koj puas muaj npawb xov tooj? Muaj kawg los. Xov tooj hais li cas? 02077086009. Tus ko yog npawb web yog? Koj puas muaj Facebook? Muaj kawg. Tus Facebook npe hu cas? Kab Lia Yaj. Kab Lia Yaj. Ntawm Hmoob los ntawm phas xas Askiv? Ntawm Hmoob. Ntawm Hmoob xwb. Ces koj teeb daim duab zoo li cas? Daim duab hnav xum nas hiaj. Xum nas hiaj. Pom tag nrho los pom txij ib nrab xwb? Pom txij no. Pom txij no xwb, txij duav xwb yog? Muaj cov neeg nyiam koj lawv hu no koj tham koj puas kam? Kam kawg los? Es koj puas tau kam mus ua nyab? Tsis tau. Cas tsis tau? Loj tsis tau txaus. Loj tsis tau txaus yog? Ces yog hais tias lawv tham ces tseem ua hluas nkauj hluas nraug puas tsawg xyoo koj mam kam yuav? Koj mas tsis paub. Tsis paub li. Es koj xav nyob ntawm koj tus kheej xwb puas tsawg xyoo koj mam yuav txiv? 19 20 xyoo. 19 20 xyoo yog thiaj paub tab yog? Cov hluas nraug npem li tias lawv niaj hnub kov TikTok es zoo nkaus lawv ua hauj lwm tsis muaj laij li, los tham koj koj puas nyiam? Tsis paub. Koj twb nyiam kov TikTok ne. Kuv tsis tshua nyiam. Koj tsis tshua nyiam. Ok, li ntawd ces ua tsaug, ua tsaug. Nyob zoo. Ntsia koob tsis yog ntsia kuv. Ntsia. Cov neeg zoo zoo nkauj no yeej txaj muag yom? Txaj muag no, tsis zoo ces txaj muag. Koj nyiam cov hluas nraug muaj puas tsawg xyoo a? Nyiam cov dab tsi ne laus laus xwb. Thaj tsam tsawg xyoo ntsia tsawg xyoo? 18 19 mus ces xwb. Li ntawd yog? Ua cas koj tsis nyiam cov hluas na? Cov hluas me nyuam yau dhau. Xwb tias yog koj tham lawv ib tug hluas nraug na yom, koj pom nws tuaj pov pob no nws pov pob nrog ib tug hluas nkauj koj xav li cas? Kuv tsis xav li, lwj kiag xwb. Lwj kiag xwb. Es tsam ib pliag yus mob mob siab. Tsis mob li, mob kawg peb hnub xwb. Peb hnub xwb ntag. Cov puas ntau peb hnub 30 nas this no. Es yog li cas koj sim qhia lub vib thi tsis mob siab ntawd rau peb ho. Kuv tsis paub. Koj ib nyuag qhaib koj cov plaub no nws thiaj li tsis los hauv. Tsis nco qab nej Hmoob tsi no? Hmoob Tsab. Hmoob Tsab. Hmoob Tsab zoo nkauj tiag yom. Nej nyob qhov twg tuaj no? Nej yog nkauj Hmoob Roos Daj los? Nkauj Hmoob Roos Daj zoo nkauj yom. Yog hais tias koj tham ib tug hluas nraug twg lawm koj siab puas coob rau nws? Siab tsis coob, tham nws ib leeg xwb. Tham nws ib leeg xwb. Tham nws ib leeg. Yog koj paub tau tias nws mus tham lwm tus hluas nkauj tab sis mas yog tham hauv xov tooj koj muaj qhov pom li ntawd lawm koj xav cas rau koj tus hluas nraug, koj puas hais li cas rau nws? Kuv tsis hais li. Tsis hais li. Koj puas chim na? Chim mas, mas yus los chim rau dua ib tug es ntawd. Es lawv twb tsis paub tias koj chim ne. Kuv tsis paub teb li os. Tsis paub teb li lawm. Yog thaum koj chim lawm, koj puas xav kom hluas nraug los npem los ngob li cas li ntawd rau koj? Xav. Xav los? Thaum yus chim tuaj yus nyob yus tsis tshua hais lus na, lawv tsis paub li. Tab sis mas koj yog hom hluas nkauj chim sai zoo sai los yog chim sai zoo ntev los yog tias chim sai zoo qeeb? Kuv yog hom hluas nkauj chim sai zoo sai, lawv los hais lus zoo yus, lus zoo ces lus zoo kiag. Nej siab muag ntawd ntag. Yog li cov hluas nkauj siab muag nej zoo tham na yom. Yog li ntawd, koj puas tau xav yuav txiv? Tsis tau. Tsis tau. Yog tias muaj txiv xav yuav koj, koj puas kam? Yog tias yuav cia kuv nrog kuv me nyuam mas kam no. Nim muaj ib tug hluas nraug lawv yuav yus, cia nej nrog nej niam nyob ntag. Tsis muaj, mas yus tsis tau xav yuav. Li ntawd yog koj tseem xav ua hluas nkauj tsawg xyoo ntxiv? Tseem xav ua ib ob xyoo, yam nyuam qhuav loj xyoo no ne, nyuam qhuav tuaj. Ua cas koj keej hais lus ua luaj? Es kuv txwm keej no. Kuv saib mas ntxim koj keej keej tham hluas nraug heev lawm. Kuv cas keej tham os. Rau qhov tias kuv los nrog koj hais lus no kuv yeej paub tias koj keej tham hluas nraug, txawj dag hluas nraug heev. Kuv tsis txawj. Yog hais tias koj pom ib tug hluas nraug zoo nraug tuaj, koj nyiam nws koj puas qhia nws? Kuv qhia mas hais cas rau lawv? Tsis paub. Tsis paub li. Ho yog tias muab piv txwv tias koj pom ib tug hluas nraug zoo nraug nyob rau Facebook es koj yuav ua li cas kom nws paub tau tias koj nyiam nws? Tham pem tij sau sau ntawv tej ntawd. Es yus yog hluas nkauj yus nim zoo mus sau ntawv rau lawv ua ntej ntag. Ua zoo mas yus nyiam tus twg ces sau mus li lawv thiaj paub. Yog li ces xab maim no ces kuj zoo heev yom. Zoo tab sis mas yus txaj muag yus tsis kam sau thiab. Ces cov niag hluas nkauj peb ntsia zoo nkauj Facebook TikTok tsis sau ntawv rau peb ces tsis nyiam peb li. Tej zaum ntag. Koj nyiam cov hluas nraug zoo li cas na? Kuv tsis paub qhia li as. Kuv hais seb koj nyiam qhov twg na. Piv txwv tias hluas nraug no mas nws muaj ob pab phej yom. Ib pab phej no mas nws loj loj siab siab, yuag yuag zoo nraug ib yam cov hluas nraug Kaus Lim. Ho ib pab phej no mas rog rog ntxim muaj nyiaj tsawv, koj nyiam qhov twg? Kuv tsis paub li, yog li ob hom koj. Es koj liaj no koj yuav liaj qhov twg mas qhov muaj nyiaj yom. Yog kuv los yog tias hluas nkauj ces kuv yeej xum xaiv tus muaj nyiaj lawm. Kuv tsis liaj tus muaj nyiaj, kuv liaj tus siab zoo xwb. Yog li koj mas lam hais xwb. Tsis mas, tus muaj nyiaj es lawv tsis xav ua yus ces lawv ib ntawd. Tsis yog, cov neeg muaj nyiaj cov hlub tiag li os tam sim no. Tsis yog los cov neeg muaj nyiaj tsis hlub tiag. Lawv tias lawv yog yuav ib tug hluas nkauj twg no ces cov neeg muaj nyiaj ntawd ces lawv yeej xav tau lawv hlub tau lawv thiaj yuav tau. Ces xaiv tus muaj nyiaj yom? Kuv tsis xaiv tus muaj nyiaj. Tsam pliag txom nyem yus mus nyob txog peb hnub ces mus liaj ua teb ces mus. Es tawm txom nyem los tsuas yus sib hlub mas. Ua es koj nim yog ib tug hluas nkauj siab zoo koj ntag. Tej zaum koj lam hais thaum neeg coob coob no tib. Tsis yog los kuv yeej xaiv ntawd. Yog li kuv nyiam cov nraug nquag xwb. Koj nyiam cov nraug nquag xwb. Ho cov tub tub nkeeg kuv tsis ua thiab. Xab maim no tsis muaj hluas nraug nquag. Tsis muaj los. Twb cov hluas nraug es nyob puag nram thev nram npai, teb haib haib ntawd xwb na. Ho cov hauv npias keej tshaj plaws li. Kav liam, yog koj ces xum nyob nkauj laug. Xum nkauj laug nkauj zej zog zog yom. Thiaj tau poj niam meej ua. Yus yuav kiag txiv ces yus nyob yus los muaj tus cem yus li yog. Yog yus yuav txiv no mas cov niag tub tub nkeeg nws tsis ua ces cia yus ua ces khib khib yus thiab no. Yus koj txawj tham dhau lawm. Txawj tham mus koj mas yog tias koj mus ua nyab na yom, mas koj mus nrog niam pog hais lus mas lom zem no yom. Yog piv txwv tias yus mus ua nyab niam pog lawv cem cem yus, yus yuav ua cas? Yus ces zaum mloog xwb. Es yus yeej tsis cav niam pog li los? Niam pog tsis cav, yog tus txiv mas cav thiab mas. Es tsam ib pliag yus tus txiv cem yus ne. Cem ces sib ceg lawm. Yog piv txwv tias koj tham tau ib tug hluas nraug na, koj tus hluas nraug ntawd nws tsis coj koj mus noj khoom li, tsis yuav dab tsi rau koj li, koj puas zoo siab? Koj puas tu siab, koj puas muaj qhov tias, ub, cas yus tham tau ib tug hluas nraug lawv tsis yuav ib qho khoom khuam rau yus li, tab sis mas ua cas lawv tom tej tej ho yuav khoom khuam rau lawv no na. Tab sis mas koj tus hluas nraug ntawd nws yeej muaj nyiaj tsis tsawg thiab. Yog tias nws txawm tias tsis muaj nyiaj yog hlub yus ces yus tsis tu siab li. Li ntawd, es xab maim no kev hlub nim muaj nuj nqis tiag ntag. Li ntawd na, leej twg xav tham tus hluas nkauj uas hlub tiag tiag no ces nej ntsia tus zoo li no, xab tais li no, ho zoo nkauj li no kiag na, hom hluas nkauj no yog hom hluas nkauj tsis rog tsis yuag tab tom xi xi nyiam yog. Cov zoo peb no tsis tshua muaj hluas nraug nyiam. Ub, koj txhob hais koj mas rau qhov tias nkaus hnub no tsis muaj hluas nraug tuaj. Muaj los tuaj tsis tau hluas nraug li os. Li ntawd, koj twb tuaj no tau txog hnub? Tuaj ob hnub. Tuaj ob hnub xwb. Es nag hmo koj tuaj thiab? Cas nag hmo kuv twb tuaj thiab kuv ho tsis pom koj li. Peb tuaj lig koj tsis pom. Li ntawd yog, es kuv twb los lig lig thiab ne. Koj los tsawg moo? Kuv los mas, ub, kuv los thaum lig lig kiag tab sis mas kuv tuaj thaum pab mas tav su dua ntawd, pab mas 2 moos tawm ntawd kuv pais lawm. Koj, wb tuaj thaum wb tuaj txog thaum pab yog 11 moos ces 2 moos mam mus tsev. Wb tham lom zem dhau kuv puas tau nco qab nug koj tus xov tooj ne? Koj tsis tau nug. Tau nkaus koj tsis xav tsum thiab yom. Thov koj tus lab xov tooj. Lawv kawg ces tsis nco qab pom no. Ces saib, ces saib. Tsis saib los nco kawg mas. Li ces hais thiab. 0207755457132. Koj puas muaj Facebook? Npe hu cas? Ntxhee Yees. Ntxhee Yees. Ntxhee Yees Tsab. Koj hnav khaub ncaws zoo li cas? Cev no kiag. Cev no cev dawb dawb li no. Ces mas nws nyob txawv. Khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Nplog? Khaub ncaws Hmoob. Koj thaij duab txij li cas? Kuv zaum thaij duab xav. Koj zaum thaij, pom tag nrho koj tus neeg zaum. Li ntawd. Yuav tsum qhia zoo koj mas lawv thiaj li paub los nrhiav yus yom. Cov neeg hu thiab sau ntawv rau koj, koj puas kam teb li? Kam kawg mas. Koj ntsia kiag daim duab koj tsis nyiam lawm koj ua cas nej cov hluas nkauj na? Yus nyiam txhua tus li. Nyiam txhua tus li. Tab sis mas yus yuav tus sim siab ua ntej ces yus mam li tham kiag. Yog piv txwv tias ib tug zoo nraug thiab ib tug siab zoo tab sis mas Ob tug ntawd zoo nraug ib yam nkaus, ib tug ho siab luv zog, koj ho nyiam tug twg dua? Ho tus siab ntev ntawd nws ho txom nyem zog ne. Kav liam yom, khwv lwm hnub ua teb ua tsis tau mam khiav xwb yom. Tsis yog yom? Yuav ces tsis khiav li yom. Li ntawd yog tso.